nta kena ry'imiti rihari ku banywanyi b'ishirahamwe mitiwere, ariko abibaza ko yabuze ngo nakanya bifata iyo miti iri mu nzira yinjira mu gihugu bivugwa na Majambere Ildefonse avugira ubushikiranganji bwo gushigikirana imibano agateka kazina muntu n'iterambere ridakumira. Imiti abanywanyi ba mitiwere bakenera iraboneka, itabonetse biva cyane cyane ku nzira izanana kugira ngo ishike mu gihugu. Muri mitiwere turagira urutonde rw'imiti ifatwa mu mugongo na mitiwere. Ubwo rutonde tumaze kugwemeza tugaca twereka Kamegu imiti tuzokenera mu kiringo kanaka. Kamegu nayo igaheza ikarondera abafise iyo miti twasabye. Muri ico gihe rero turiko turasaba imiti, birashoboka yuko umuti uyu canke uyundi utaboneka, mugabo bidasigura ngo uba wabuze rwose. Nako kanya bifata kugira ngo umuti ari uva hanze uze ushikire Kamegu, hanyuma Kamegu nayo igeze iwushikirize mitiwere. Nayo ku kibazo c'abongera ko amafaranga ku giciro gisanzwe carashinzwe na mitiwere, amenyesha ko ari amakosa. Bijya kongera amafaranga ku muti ku giciro gisanzwe carashinzwe na mitiwere n'amakosa. Abantu bose dukorana mu bijanye n'ivy'imiti turagiranira amasezerano, tukabereka igiciro c'umuti, hanyuma bakemera bati uyu muti by'ukuri ndashobora kuwutanga kuri iki giciro. Bijya rero byo kongerako amafaranga uwo vyoshikira wese turamusabye ahubwo yuko twakora akatubwira iyo farumasi ibikoze, kuko turafise amasezerano tuba twaragiranye, ingingo zigaca zifatwa n'ingoga. Ku basanzwe bagize amakenga ku biciro vy'imiti, urutonde rw'ibiciro vy'imiti ruramanitse muri mitiwere ngo bocaho bakaraba imbere yo kuja kurondera iyo miti mu mafarumasi.